Paano yung kunyaring mag-sleep? Ay, galing naman mag-sleep niyan. One more. Mag-sleep si Chandri. Wow, galing naman mag-sleep. Sleep na. Sleep na. Sleep na si Chandri. Tabi kayo ni baby sister. Tabi na kayo ni baby sister. Sleep na agad. Sleep na. Hala. Sleep na kayo. Uy, nag-sleep na si Chandri. Wow! Ang dirty na ni Sandra. Hey! Wow! Sleep ka na? Ano po? Ano sinasabi mo? Sleep na. Ano daw? Ay, madami dyan, baby.